Tervist, head sõbrad! Objektiivi suvepuhkus on läbi saanud ja tuleme teie juurde Fookuses saatega jälle. Siin on minuga vestlemas Varro Vooglaid, nii nagu me oleme seda teinud siin juba vist tükki 3-4 aastat või kauemgi. Täna räägime Jaak Valge ja nimetu härrasmehe aktsioonist Smuuli bareljeefi juures, aga räägime ka mõningatest uudistest, mis on olnud suve jooksul esil. Ja noh, esimene küsimus võib-olla, et kuidas suvi on senini läinud? Paremini kui sul ilmselt. Seda küll, lühike vastus. Pole viga. Päris ausalt öeldes, siis see väljaelamine on võtnud nagu rohkem aega, kui ma arvasin sellest kevalisest hullumajast. Sihuke inerts sellest haigest perioodist on ikka kuidagi sees. Ma siin viimase nädalal tundsin, et nüüd võib-olla tundub, et hakkab vaikselt nagu maha käima. Aga ega selles mõttes ei ole eriti meeldiv olnud, aga üldiselt on suvi olnud ikkagi suvi. Kuigi juulikuust me ei mäleta ühtegi sooja ilma austeles, soojast ööst rääkimata. Nii et ega, noh, aga ei kurta ei ole põhjust. No ikkagi sajandi või aastatuhande kuumim suvi, nagu meile üritatakse kinnitada. Muuses täpselt sama tähelepanek, kogu sellest hullumajast välja saamine. Oli mul ka võttis umbes enam-vähem pool kuud, vähemalt pool kuud, et lihtsalt kuidagi maha kerida ennast sellest homoabielu ja nendest hullumeelsetest aegadest, mida me siin tegelikult kevadel koos Riigikogu valimistega seoses üle elasime. Võttis päris kaua aega, et ja siis tuli muidugi, jah, siis see puhkus läbi, jah, ühe pauguga, ütleme niimoodi. Tunned, et hakkab vaikselt nagu puhkusesse sisse elama, et saab hakata reaalselt puhkama, siis see puhkus kahjuks läbi. Jah, täpselt. Nii, aga tuleme võib-olla nüüd nagu teemade juurde. Ja üheks teemaks on olnud nii nimetatud Smuuli saaga. Jaak Valge koos nimetu härrasmehega käis ja pani Eesti NSV lipu Smuuli bareljeefi juurde kirjanike maja külge. Ja sa tegid muuses aga teinekalt Jaak Valgega ka intervju. Ja Jaak ütleb, et Smuuli bareljeefi eemaldamine on oluline näitamaks, et me ei talu võõrvõimu teenimist ja alatust. Nii on see intervju tituleeritud. Jaak selgitab tõesti väga hästi sellepärast, et see teema ju tõusis üles ja hakkas tulema erinevaid kommentaare sellele. Ja väga huvitav on see, et ikkagi, noh, ma ei tea, kuidas sinu tunnetus oli, aga minu arvates kuskil mingi 70%, tükki 80% kommentaaridest olid ikka sellised, et ei, et nüüd on nagu tehtud midagi nagu väga halba. Sellepärast, et Eesti NSV lipp on siis nüüd üles pandud niimoodi üleüldse keskendumata sellele, et miks seda tehti või miks tegelikult ikkagi see Smuuli bareljeef, küüditaja, kommunisti, stalinisti ja nagu tuleb välja ka Tallinna pommitamise õigustaja bareljeef ikka veel Eesti Vabariigis Anno Domini 2023 seal on. Nojah, mul on ju isiklikud kogemused ka sellest, et kui ma rääkisin lipust Pika Hermanni tornis, et kuidas on võimalik ka kogu asi nagu pea peale pöörata. Et see, mida sa öelda tahad, see ei huvita, siis neid kommenteerida absoluutselt ja pööratakse asi hoopis teise tähendusse. No siin on sama asja. Eesti NSV lipuga on üles, no on ikka jälk tüüp küll. Et noh, põhimõtteliselt on tõlgendamiseks kaks võimalust, et kas inimesed on nagu lausjuhmid, et lihtsalt ei saa nagu üldse aru mitte millestki. Eks, et sa saad enam vähem aru niimoodi, et kui sul kassas öeldakse, et 5.40 on vaja maksta vorsti ja selle õlle eest, eks ole, et siis suudad selle nagu leida rahakotist üles. Või teine variant on ikkagi selline täielik pahatahtlikkus, et sihilikult moonutad lihtsalt ja et näidata asju teistmoodi, kui nad tegelikult on. Aga noh, mis Smuuli puutub, siis Jaagu poolt esiteks, ütleme, väga tore, leidlik ja õige sõnumiga aktsioon. 100% toetan. Mitte ühtegi reservatsiooni ei ole. Kõike seda teinud, mis nüüd Valge ikka tegi, et nüüd astus küll ämbris. Ei, mingit ämbrit ei olnud. Absoluutselt täiesti õigesti tegi ja võiks uuesti teha. Või võiks isegi uuesti teha. Ma olen mõelnud selle peale, et võib-olla peaks tellima hea portsuneid lippe, 30 tükki ja iga hommik paneme selle sinna üles, kuni see paril leevselt ära koristatakse. Tõsiselt, et mis asja? Kui nüüd mõelda selle peale reaalselt, et see on ikkagi uskumat olukord austajalis, et meil on tegemist nagu ülijalatu tüübiga, Juhan Smuuli näol. Veendunud stalinist ülistas Stalinit avalikult. Ka pärast seda, kui kogu Tallinna pommitamine oli toimunud, niimoodi kõik segi pekstud.
ja vähe sellest, tegemist ei ole alatu tüübiga, kes otsis endale positsiooni, võõrvõimu teenimise positsiooni teiste inimeste räige kannatuse hinnaga, mõnitades ja alandades ja represseerides veel teisi sealulgas Maria Underit ja teisi, vaid dokumentaalselt tõendatult osales inimsuse vastaste kuritegude toimepanemises, küüditamises. Ehk tegemist on inimesega, kes oleks reaalselt tulnud vangi panna, väga pikaks ajaks kinni panna lihtsalt. Ja selle asemel, seda muidugi toimunud, eks, ta suri enne, kui Nõukogude Liit lagunes, aga nüüd siis nagu austatakse pealinna peatänaval majafassaadil sellise suure pareljeefiga nagu mingi eri lugupidamist vääriv isik. Noh, naeruväärne lihtsalt. Ja siis lähevad see turismigruppid mööda, et oi, kus meile tehti ikka liiga, meil oli siin Nõukogude okkupatsioon ja näete, kõik pommitati siin puruksi. Aga rääkige siis turistidele seda ka, et me siin samas nurgadega tegelikult austame need inimesi, kes õigustasid seda pommitamist ja kes osalesid küüritamises, et me oleme selline riik ja selline rahvas tegelikult. Ja mind paneb ka hämmastama lihtsalt see, et kuidas on võimalik kirjanike liidu erinevate esindajate kaudu ja suude läbi põhimõtteliselt nagu õigustada ja niimoodi vingerdada selle teemaga põhimõtteliselt, et ei, et ikka nagu otseselt noh, smuul jah oli nagu ta oli, aga kas me ta nüüd ära peaksime võtma, kas praegu kohe peaks ära võtma, kas me peaksime tegema seda koos maja ühistuga, eks ju, kes seal on, et kirjanike liit vist nüüd üürib seda kohta või nii edasi, ma ei teagi. Et aga igal juhul, et ühistu tervikuna peab seda otsustama, eks ju, et ja tulevad inimesed ja hakkavad nagu vingerdama ja sellist selget ühemõttelist positsiooni, mis peaks olema nagu ju väga ühemõtteline selles küsimuses, vaadates muuli tegusid, vaadates muuli enda pärandit, vaadates muuli teoseid, vaadates muuli käitumist, peaks olema ühemõtteline ja noh, ei ole sellist ühemõttelisest. Lihtsalt ei suudeta nagu sirge selgselt välja öelda seda, et kuulge, võtame selle smuuli pareljeefi maha. Ja ma arvan, et siin on taustal tegelikult väga nagu mitme tahuline probleem. Ja ma arvan, et Jaak Valge ja see teine nimetu härrasmees, keda ma ka tunnen, on... Ja ongi nimetu härrasmees. Jah. Selline inimene. Täpselt selline huvitav härrasmees. Et ma arvan, et nad on nagu läbi mõelnud tegelikult seda tasandit ka. Ja mulle tundub, et selle tasandi juures on see nagu tähelepanuväärne, et vaata, sellised noh, kultuuri ja liberaalse maailmavaate nii-öelda nagu ülempreestrid, need, kes hoiavad käes seda kultuuri nii-öelda monopoli või need suuri hoobasid, millega nii-öelda teha seda või siis anda õigust ühiskonnas, kas kellegile elada, kellegile väljendada või mitte väljendada ja või siis olla tühistatud. Vaat nüüd on Jaak Valge ja see nimetu härrasmees on pannud põhimõtteliselt selle sellise Eesti niinimetatud kultuurieliidi, meie nii-öelda liberaalsed ülempreistid on pandud tõsise kafli ette, eks ju, et tegelikult nad peaksid smuuli tühistama teatavas mõttes, nad peaksid võtma selle smuuli pareljeefi maha, see oleks igati mõistlik käitumine, eks ju, aga nad ei lase sellel toimuda, sellepärast, et nendel on, mitte ainult, nad ei lase selle toimuda, sellepärast, et nendel on monopol. Nad ei lase seda oma monopoolset seisundit ohustada mingil paaril konservatiivil. Mait Vaik on kirjutanud siin sellest teemast, Jaak on kirjutanud, siis kes siin veel on kirjutanud sellest teemast. Mõned on veel, eks ju. Ja me oleme kommenteerinud siin edasi. Aga nad ei lase selle nii-öelda konservatiivsel vähemusel haarata seda kultuurset dominatiivset rolli, et mitte nii, et hakata tühistama siin kultuuris nagu neid asju. Tühistamine on meie töö. Meie määrame seda, kes siin elab ja kes siin sureb, milline pareljeef siin on ja milline ei ole, et teie ei tule siia köhima. Ja ma arvan, et seal on väga palju nagu seda nagu tasandit, eks ju, Rein Rauad ja kõik kogu see seltskond, kes seal on, et tühistamine meie töö. Konservatiivid ei tule seda tegema siia. Ja selles mõttes on see nagu väga magus kahvel kogu sellele seltskonnale. Ja muidugi näitab välja nagu ka selle seltskonna meelsuse ikkagi, et mida meelt siis ikkagi ollakse asjadest, kui ei suudeta niivõrd selges küsimuses, niivõrd moraalses mustvalges küsimuses võtta selgeid positsioone.
Jah, kurjategi on kurjategi. Mitte lihtsalt kurjategi, vaid ikkagi inimesuse vastaste kuritegude. Eesti rahva vastu toime pandud räigetes kuritegudes teadlikult ja tahtlikult aktiivselt kaasa löönud isikeks. Väike laps ja vanaema, kes seal olid, saadeti tema osalusel ellu viidud küüditamise episoodi kaudu Siberisse ära lihtsalt. No, millest me räägime? Siis paneme vägistajatele ka need mingisugused monumendid. Osales vägistamises. No jah, osales. No, et... Noh, ikka juhtub. Kuidas see, kuhu me nagu jõudnud oleme oma moraalsetes hinnangutes ja kategooriates, see paneb tõesti mõtlema. Ja no, mis muidugi on ka selge rääkides kirjanike liidus, siis on see, et eks nad on ilmselt kõikagi sellised vaimsed järeltulijad suuremas osas, mitte kõik. Aga ma ikka siin konkreetselt nimest nimetama, et see midagi nii nimetatud ka, aga ongi. Ega tegelikult oletegi, ise olete samasugused inimesed, kes samas olukorras oleksid käitunud ilmselt väga sarnaselt, eks? No mitte ainult vaimsed järeltulijad, kui me räägime siin mõnedest kirjanikest, vaid reaalsed järeltulijad nendelt, kes osalisid samuti karistussalga töös näiteks, kui me räägime Rein Rauast. Ma ei taha nagu võtta seda positsiooni, et, no, et kuidagi no, mingit geneetiline kommunist või midagi sellist, eks ju. Et seda ma ei taha nagu ütelda, eks ju. Aga Rein Raua vana isa osales selles, teada. Osales kommunistlike karistussalklaste töös. Nii, mida ta tegi seal? Mida tegid karistussalklased? Tapsid inimesi, põhimõtteliselt noh, vägistasid, panid maju põlema. Need olid noh, lihtsalt marodöörid, kommunistlikud marodöörid niimoodi, kulakute vastu. Nii, ja noh, jah, otsased järel tuli. Et kui me räägime tegelikult Smuulist, siis tasub nagu panna tähele seda, et muuses Smuuli puhul on välja toodud ka seda, et 44. aastal juba siis, kui oli toimunud Tallinna pommitamine, siis Smuul kirjutab Rahva Hääles 23. mail 1944, mis anti välja muuses Moskvas toona. Nii. Vaatame, näite, sul on praegu hea lausesid silma lugeja vist. Vaatajad ei näe. Need lõnnurünnakud on suunatud eranditult puht sõjalistele eesmärkidele. Täpselt eranditult puht sõjamestele kogu siviil elanikkond maha tapetud. Tähendab 757 inimest surnud selles, eks ju. Ja siin ka nagu väike Smuuli tsitaat. Venema õhurünnakud Ukrainas on ka. Jaa. Et täpselt. Et aga võtame siis selle tsitaadi ka siit niimoodi. Kuid on paratamatu, et selliste rünnakute juures saavad tahtmatult kannatada ka rahulike inimeste elamud, kunstilise ajaluse väärtusega ehitused ja mälestusmärgid. Sakslasi ei saame Eestist minema kihutada paljaste sõnadega. Nad tulevad välja peksta sealt ükskõik milliste ohvrite hinnaga. Pidage meeles suure Leenini sõnu, kui sõda on osutunud vältimatuks, kõik sõja heaks kirjutab Smuul ja nii edasi ja nii edasi ja nii edasi. Ja sa vaatad neid Smuuli neid mingisuguseid luuletusi Stalinist isa surm. Kaks korda on Smuuli isa surnud. Esimest korda vist siis, kui suri tõeline isa, aga teine kord siis, kui suri Stalin. Ja kaks korda on selline tohutu valu minu hingest läbi käinud, parafraseerin Smuuli luuletust isa surm pühendatud Stalini surmale. Et siis mõtlen, et nagu lähed, noh, mida te nüüd veel vajate siis? Et see pareleefselt kiiruga maha võtta. Noh, tallalakkujana. Ja. Selles mõttes. Ja väga palju praegused kultuuri inimesed nii-öelda on ju samasugused tallalakkujad tegelikult. Mis on salata? Ega kui sa võtad siin, ma ei tea, Kivirähk ja Mart Juur ja kõik need tegelased, need on samamoodi süsteemi käpikud. Need ilguvad, irvitavad ja mõnitavad nii-öelda opositsioonilisi isikuid. Ja siis sisuliselt on annud ennast selle dominantse ideoloogi teenistusse, et seda ühiskonnas kehtima panna, et ise see läbi saavutada niisugust poolehoidu, populaarsust, positsiooni ja paremini ära elada. Mille poolest on erinevad? Noh, ei ole osalenud tõesti inimese vastaste kuritegude toimepanemises, loodetavasti. Aga ma räägin mentaliteedist. Et ikkagi sarnane, väga sarnane, sama mentaliteet. On. Teostub erinevates oludes, muidugi erineval viisil, aga sisuliselt sarnane. Aga sellest Jaak Valge aktsioonist rääkides oli muidugi koomiline ka see, ühe lauset on enne seda, kui ma sinna lähen üleminekuks, et küsimus ei ole tegelikult ainult kirjaniku liidus ja selle liikmetes. Tegelikult ka ühiskondlik selline laiem reaktsioon on ikka väga mannetune. Need sa ajalehed. Kas on ükski ajaleht oma juhtkirja söönud, et kulged see pareleef pärast seda, kui on leidnud dokumentaalselt tõendatust,
et Smuul osales küüditamise elluviimisest, tuleb nüüd küll maha võtta. Nüüd aitab. Me teame nii kui nii seda, et ta on õigustanud pommitamise. Me teame, et ta oli veendunud stalinist. Eks? Me teame, et kuidas ta represseeris teisi kirjanike liidu liikmeid, kes ei olnud veendunud stalinistid. Aga nüüd, eks kui inimeses vastastes kuritegus osaleb, nüüd on selge, nüüd tuleb maha võtta. On üks juhtkirja olnud, Postimees, Eesti Päevaleht. Mina ka ei tea, et oleks võibolla midagi on, ma ei oska öelda, aga ma pole näinud igal juhul. Ja laiem avalikus, õppejõud, kunstiinimesed, muusikud, noh, intelligents pole. Ei ole, tõestagi moraalne tundlikkus on täiesti tõmbistanud, mõtleks. Ja moraalne tundlikkus on tõmbistunud ja ütleme niimoodi, et liberaalide ja osakpoolsete nii-öelda moraalne tundlikkus käib sellise hoog töö raames niimoodi, et ütleme niimoodi, et kui oleks keegi kuskil ütleme nii Tallinna ülikooli mingisugustes käikudes välja tulnud ideega, et võtame Smuuli maha, eks ju. No küll te siis näeksid nii-öelda üleüldist mingisugust kampaaniat sellega, et kohe tuleb maha võtta ja kohe tuleb ära teha, eks ju. Et see on selline hoog töö, niimoodi kuskilt keegi annab sädeme ja siis kõik kraksuvad. Aga kuna seda sädet ei ole tulnud sealt poolt ja see säde on tulnud pigem nagu ikkagi nii-öelda vale poolt, siis ei ole moek, kas Jaak Valget ja teisi toetada sellest hoolimata, et tegu on ju täiesti arusaadav asjaga, et see asi sealt maha tuleks võtta, eks ju. No aga ikkagi siia juures on ka see, et tegu on ikkagi oma mees. Ja ei, seda ka, ilmselt küll, jah. Meie mees nagu, et omasid kaitstakse, eks ole, vahendid valimata. Aga nüüd, kui ma tahtsin hüpata üle, on siis see naeruväärne käitumine, mida me nägime nagu politsei poolt ja samamoodi meedia väljaannete poolt, et politsei saadab pildid ja siis postime seda teised panevad välja, et kas keegi tunneb ära. Nagu, no mida te mängite lolli? Täiesti uskumatu. Et noh, selles mõttes tekib tõesti küsimus, mis eesmärk ja selline asi nüüd teenib, et kuidagi lihtsalt portreteerida Jaaku nagu mingi kurjategijana, politsei otsib, aidake tuvastada ja nagu... seda Jaak Valget. Ja, naeruväärne lihtsalt. No. Täiesti naeruväärne. Aga no see, sina juristina ju võtsid kohe välja selle, et paragraaf, mille abil süüdistatakse 151 prim, eks ju, et see ei vasta üleüldse sellele vähimalgi määral. No, absoluutselt ei vasta. No ei vasta ju. Et noh, mille alusel te siin alustate kriminaalmenetlust? Võtame lahti siis selle, mul ei olnud see küll tehtud praegu, aga see on 151 prim. Et ma ei tea, kas mina ei saa praegu ekraanile panna. Ma ei tea, kas see ei olegi vaja võiks panna, et pole nii oluline. Ma lihtsalt loen seda korraks ette siit, et kui politsei võtaks nüüd nagu seaduse lahti ja vaataks, mis siin kirjas on. Siin on kirjutatud sedasi. 151 prim. Rahvusvahelise kuriteo toetamine ja õigustamine. Rahvusvahelise kuriteo toetamine ja õigustamine läbi selle, et see nõuad, et Smuuli varjeljeef maha võetakse. Agressiooniakti, genotsiidi, inimsuse vastase kuriteo või sõjakuriteo toimepanemisega seotud sümboli avaliku eksponeerimise eest neid tegusid toetaval või õigustaval viisil. Neid tegusid toetaval või õigustaval viisil karistatakse rahatrahviga kuni 300 trahviühikut või arestiga. Millest aru ei saa seal PPA-s? Ei, täiesti uskumatu. Millest aru ei saa? Te tulete, kas te olete tõesti nagu reaalselt nagu ajupeetusega või? Et arvate, et Jaak Valge tuleb õigustama agressiooniakte, genotsiide, inimesevastase kuritegusid või sõjate kuritegusid kuidagi sümboliseerivaid. Kasutame neid sümboleid, mida te kasutas, neid õigustaval viisil. Päriselt arvate. Kas te natuke enalete kursis ka nagu Jaagu elutööga ajaloolasena? Olete lugenud näiteks teadlik kasvu sellisest teosest nagu punased või midagi, et mees, kes suure osa oma elust ERSP liikmena juba tuli välja, eks ju, on suure osa oma elust pühendanud Nõukogude Liidu vastasele ja Nõukogude Liidu põhimõtteliselt välja juurimisele Eestist ja kõikidel tasanditel, eks ju. Ja väga tuntud ajaloolane selles vallas. Ja nüüd sa ütled, et veendunud stalinisti, Stalini ja Nõukogude võimu ülistaja küüditamise osalenu barjeljeef tuleb maha võtta, ja paned sinna kõrvale ENSV lippu väga selgelt arusaadavalt sellepärast, et see lipp kehastabki seda sama vaimsust, mida kehastab see barjeljeef. Et see on harmooniline kombinatsioon. Just. Et kui sobi lipp, siis ei tohiks sobida ka see barjeljeef. No, nüüd me IQ 70 peaks aru saama. Nii. Siis tuleb menetlus algatada. Siin on tegemist võimalik, et siin on tegemist rahvusvahelise kuriteo toetamise või õigustamisega. Nii.
tuleb inimesed, menetlusalused isikud tuleb jaoskonda kutsuda ülekuulamisele. Ei, no sellega PPA häbistab ise ennast lihtsalt, et ja kogu see nii-öelda politsei otsib ja sellised asjad, et no, et mulle tundub juba pikemat aega erinevate etappide käigus on see välja tulnud, et PPA on nii-öelda juriidiline kirjaoskus. Kõvasti, ma ei tea, kas maha käinud või midagi on seal midagi viga, et sellised vigu tehakse kogu aeg. Et kuidas te saate niimoodi teha? Et ei peaks ikkagi olema nagu baas juriidiline haridus seal, et üleüldse vaadata, et milliste paragrafid alusel midagi teha võib. Et kui te hakkate selle alusel kellegile kriminaalmenetlust kaela suruma, siis asi on ju täiesti naeruväärne. No nii, minu kokkupuutud võimalt tahad küll väita, et seal teatud ešelonidesse kirjaoskus praktiselt üldse puudub. Mm-hmm. Et mina ei tea, kus nad üldse või mida nad õppinud on, aga see on lihtsalt naeruväärne, mida sealt ikka vastu vaatab sageli. Aga Loonaats kirjutas eraviisiliselt kirjaniku liidu esimehele ja ütles, et temal on Jaak Valge aktsiooni pärast väga häbi. Et kahjuks nüüd see eraviisiliselt saadetud kiri sai saadetud kogemata kirjanike liidu listi ja sealt see tilkus avalikus ette. Nii et nüüd jääb siis kogu avalikus, et Loone Otsal, kes on EKRE liige ja kandideeris ka Tartus ja kes on Jaak Valge asendus liige Riigikogus, temal on siis häbi mitte selle kirjanike liidu pärast, mis keeldub maha võtmast küüditamises osalenud isikule pühendatud bareljeefi, vaid Jaak Valge pärast, kes järele andmatult nõuab, et see bareljeef sealt maha võetaks. Võt nii. Ja tal on tarvis plusspunkt oma valijate silmis, kirjutab Loone Ots teades, et Jaak ei plaani enam kandideerida Riigikokku ja kindlasti ta ei teeks midagi sellist üksnes nagu plusspunktide eest tundes Jaaku, ei teeks plusspunktide eest valijate silmis. Ega Loone Otsast rääkides, et Loone Ots, ma küsisin Jaaku käest järgi, ta faktiliselt teab, kindlalt teab, et Jaak ei kavatse uuesti kandideerida. Ehk teise sõnu, kui sa kirjutad, ta tegi seda ilmselt selleks, et koguda plusspunkte, ja tead, et plusspunkte on mõtet valijate silmis koguda üksnes selleks, et järgmistel valimistel läheks hästi paremini, siis see on lihtsalt valelik jutt. Ja noh, üsna piinlik episood austeles. Ja kõige naeruväärsem on selle olukorra juures see, et kui näiteks peaks juhtuma mingitel asjaoludel, et Jaak loobub Riigikogu liikme kohast, või ma ei tea, nendest osutub valitsuse liikmeks, siis tema asendajaks Riigikogus ongi Loone Ots. See sama esik, kes siis ütleb, et temal on Jaagu pärast häbi. Noh, ma ei tea, siin kommentaarid oleks vist ülearused. Kommentaarid oleks ülearused tõepoolest. Mida teha? Ei ole, jah. Mida teha, kes on süüd? Jah, mida teha, kes on süüd. Jah, igal juhul väga naotu asi sealt poolt siis tõesti. Vaatame siis, kuhu see asi välja käib. Et Jaak on ütelnud, et ega see nagu jää ainsaks aktsiooniks, et tuleb see seda teha nii kaua, kui küüditaja bareljeef on sealt Eesti Vabariigi ühest asjast. See arvad võib-olla peaks tegema sellise kestva meeleavaldus, et iga hommik algab piketiga ENSV lipuga smuuli bareljeefi all. Et, kui kirjanike liit on võtnud sellise seisukoha, et see mentaliteet on igati õige ja hea, siis mis te seda lippu nüüd häbenete? Et lastes lehvib seal, et teie vaimsuse sümbolid mõlemad. Just, smuul võib olla, lipp ei või olla. Milles siis erinevus on? Lipp on just palju süütum kui küüdite. Ja mida öelda kokkuvõttes, et saab siis näha. Tõepoolest, saab näha. Ma ütle ühte asja või lainult ütlen lõppu. Tõesti ühte asja, üks lause. Et kui nüüd hästi palju üldistada kogu seda juhtumit, siis millest see tunnistus annab on üks suurem ja palju süngem asi veel ikkagi. Kõik sellised episoodid järjekordselt süvenesest võõrandumistunnelised. Mul ei ole ühisosa, mul ei ole pistmist nende inimestega, kes sellist asja teevad. Austavad avalikult Tallinna peallinna tänavatel küüditajad. Ja tunnedki lihtsalt järjest nagu läheb ja läheb ja läheb ja läheb. Kogu see homoabielu läbi surumine ja kõik need asjad. Iga selle sammuga tunned, järjest vähem mul on selle asjaga ühisosa. Ei olegi, ei tahagi. Polegi mingit huvi nende inimeste üldse kokku puutuda, suhelda, rääkida, isegi rahvuskaaslasteks kutsuda, mitte midagi ei ole. Ongi nii. Ülistage oma küüditajad seal rahulikult ja tehke. Tubli. On. See on üks kindlasti üks peamiseid järeldusi sellest küll. Väga tõsi. Ja teine, mida võiks nagu üldistavana ikkagi võtta, on ka see, et
nagu sinu korduvalt juba mainitud, selline täieliku moraalse kompassi puudumine, ehk siis Eesti ühiskonna põhimõtteliselt nagu ikkagi jagunemine mingitesse leeridesse, kõlakodadesse põhimõtteliselt ainult oma enda kõlakoja asja paljundatakse. Kui see tuleb teisest kõlakojas, siis see on kindlasti vale, kuigi väga paljud inimesed, kes peaksid olema liberaalid, võiksid aru saada ju ka sellest, mida Jaak Valge teeb ja ütelda, et no kuulge, okei, EKRE-EKREks, eks ju, aga võtame selles muuli maha. Niimoodi, aga sellist asja lihtsalt ei ole, et Eesti ühiskond on jagunenud mingisuguseks täiesti nagu vastandlikeks leerideks, kus nagu teine teise sõnumeid lihtsalt ei peeta adekvaatseks. Ükskõik, kas nad vastavad tõele ja vastavad moraalsetele standarditele või mitte. Et tegelikult meil ei ole olnud seda muret siin, sellepärast, et me oleme nagu lähtunud alati sellest, et give credit where credit is due, eks ju, nagu, see, nagu inglased ütlevad, et antke austust või head hinnangud sinna, mis väärib seda, mis väärib. Nii, vahe võib olla, et kellegil on nagu õige seisukoht, et siis tuleb tunnistada seda õiget seisukoht, eks ju. Isegi kui ta on liberaal või ma ei tea kes, aga teda tuleb tunnistada, aga võt, praeguses olukorras on see, et noh, liberaalide poolt, ma vaatan, kus nad vingerdavad tõesti nendes kolumnides, kõik olev remsud ja remsuujevid ja millist nagu teksti toodetakse välja sellega, selle teemal. Mõtlen, et no ei ole võimalik, teil ei ole nii palju nagu selgroogu, et ütelda ja või ei selle asja peale, eks ju, kas inimesuste vastaste kuritegude toimeb pani, et mälestab Bareljev peab olema Eesti ühel peatänaval või ei pea seal olema. Nii palju ei ole nagu austust tõe vastu. Ja see on nagu ka ja, tõesti üks asi, mille võib välja tulla. Et me puudub nagu täielikult moraalne kompass ühiskonnana. Kuks ongi see, et tahastest kahte eraldi riiki. Jah, kahte eraldi täpselt. Teed ehk oma asja selle. Me teeme siin teistmoodi. Kahte eraldi rahvast enam vähem. Siis tuleme, sellega võib-olla selle teema lõpetame, aga siis kohe juuli alguses tuli välja üks selline nagu huvitav asi, et ma ei olnud veel nagu kettalt maha suutnud käia enam vähem, aga ma sundisin ennast tegema seda, aga 4. juulil tuli välja siis Indrek Kiisleri intervju Tarbija kaitse ja tehnilise järelevalve ameti infoühiskonna talituse juhataja Helen Rohtlaga, kes siis ERR-ile ütles seda, et Tarbijakaitse ja tehnilise järelevalve amet tahaks jubedalt hakata nüüd valvama põhimõtteliselt uudiste saadete erapooletuse ja tõsiselt ja tõele vastavuse üle. Ja mainiti muuseas ära ka nimme objektiiv. Loen selle lõigu siit kohe ette, et see pani nagu täitsa kohe ikkagi kukalt kratsi. Kas sa juba ütlesid ära, mis see põhiprobleem oli, et tema tahavad hakata tuvastama uudiste saadete tõele vastavust, ütlesin ära. Erapooletust ausust ja tõele vastavust. Ja nemad põhimõtteliselt, kus on või ei ole. Ja, et põhimõtteliselt nad moodustavad mingi komissioni seal tarbijakaitse tehnilise järelevalve ametis, mis siis hakkab põhimõtteliselt järele vaatama, mitte ainult uudiste saate. Siin on korduvalt juttu ka sellest ka teistes saadetest, eks ju. Kaasa arvatud, nagu meie siin teeme, niimoodi, teete jota, lihtsalt tuleb ja vaata fookuses saadet. Ma segasin sulle vahele. Ütleb, et kas me võiksime seda saadet teha või ei. Või peaks kuidagi teist moodi tegema. Alguses võibolla soovitust, aga hiljem juba trahvide ja mingite muude asjadega. Eestis on ilmselt... Rääkige õigemat juttu. Jaa, rääkige teistmoodi juttu. Muidu võite teha küll. Jaa, tasakaalutlemat juttu. Täiesti hullumeelne asi. Ja siis... Teistis ainult ühe poole, kus teine poole. Just. Teistega teine pool ka. Nüüd. No sama raksuga ma mõtlesin kohe, et siis võiks ju kogu liberaalide nii-öelda kõlakoda seal ERR-is ja igal pool Kuku raadios, kõik võimalikud keskpäevatunnid ja poliitkommentaatorid, eks ju. Samamoodi nõuda tehnilise tarbijakaitse tehnilise järelevalve ametilt, et vabandust, et aga kus on Vooglaid tee saates, kus on Järvi, miks teda ei kutsuta sinna saates, miks te ühepoolset juttu räägite ainult niimoodi, aga mulle ka tundub, et nendele see ei kehti. Nii, no ma tulen nüüd selle objektiivi juurde. Kui mõni ma loen eelneva lõigu ka siit veel välja, sellepärast, et muidu ei ole see küsimus võibolla
aru saada. Kui mõni meediaväljaanne tegutseb nii-öelda veebiplatformil, sellel on trükisisu ja samal ajal on tal ka videosisu, siis tegelikult võib temale samamoodi meediateenuste seadus kohalduda videosisu osas. Ja siis Kiisler küsib, Eestis on ilmselt selles vallas kõige tuntum portaal nimega Objektiiv. Kuidas meediateenuste seadus seal rakenduks? Kus juures kommentaarina? Minu teada meediateenuste seadus ei rakenda Objektiivi sugustele portaalidele. Okei, aga lähme edasi. Tänasel päeval vastab siis ametnik, mingi infotalituse juhataja Rohtla. Tänasel päeval neid rakenduspõhimõtteid kirjas veel ei ole. Ja ei ole ka otsust, kas see puudutaks kogu sisu või ainult uudiseid. See kõik on veel arutelu koht. Tuled ära sõppi. Ma olen kohe lõigu juurde. Vaata, kruti sinna, mina see ekraanile panen, kus on selle Helen Rohtla pilt, selle suurepärase. Nii. Vaba ühiskonna apologeedi pilt. Ja vaata, siin on nüüd järgmine, ma loen siis selle koha ette, sest see haakub täpselt sellega. Väga lihtne on uudiste saada ümber nimetada mingiks muuks saateks, ütleb Indrek Kiisler siis intervjueerijana. Eestis on ju ka väga häid näiteid pseudoajakirjandusest, mille kohta tegijad ise ütlevad, et tegemist on uuriva ajakirjandusega. Tegelikult võetakse ainult ühe poole arvamus ja see kõik lastakse valimatult eetrisse. Siin on võimalus nifertada tegelikult väga palju. Ühesõnaga tuum on siis see, et sa võid nimetada saate ümber mingiks muuks saateks, et see ei ole uudiste saade ja siis ikka pääsed sellest. Ja mida vastab siis see proua? Meie pidasime oma ettepaneku. Panekus silmas just nimelt rangelt uudiste saateid, mis on kindlal ajal õhtul või päeval lühiuudistena eetris, aga mõistan teie muret, et tegelikult küsimus on laiem. See on samamoodi küsimus, mida nüüd võiks osapooltega arutada, kas piirduda uudiste saadetega või võiks see laieneda ka tegelikult teistele saadetele. See põhimõte kajastub tegelikult ajakirjanduse eetika koodeksis, ehk siis igal juhul peab see tegevus olema erapooletu ja tasakaalustatud. Vaadad, mida sa praegu ütlesid? Igal juhul. Kõik saated, arvamusartiklid. Kõik peavad olema erapooletud ja tasakaalustatud. Ja mõte, vaata, nüüd tuleb välja, et siin on tegelikult ikka maskid, aga nagu irmus lõust küll. Nemad nüüd hakkavad kujutada ette, et kogu meedia sisu peaks olema erapooletud ja tasakaalustatud. Kus sa võtad sellist asja? Täiesti uskumatu väide. Täiesti uskumatu asi, nagu, et mis asja? Ma ütlen ausma, ma ei kõige tellitama. Minu mõttes see on selline inimene kohe lahti lasta. Ilma pikema jututa. Nii, palun, see, mis on see lõpparve. Ja adio. See on mõttes sellise mentaliteediga inimesed. Mitte ainult see inimene või kõik kõrvaldad ära, sest need on vaba ühiskonna vaenlased. Täpselt. See on täiesti uskumatu, et selles mõttes siin on mingi ametnik, kes tuleb ütlema, tähendab, me räägime ajakirjanduse erinevatest žaanritest. Me räägime loomulikult uudisest, mis peab olema uudise vormis tehtud ja peab kajastama asju tõeselt. Loomulikult, see on uudisformaadi osa, eks ju. Aga loomulikult ka arvamus ideaalis peaks viitama tõele ja rääkima tõest. Ja riik ei ole selle karistaja. Loomulikult ei ole, eks ju. Aga meil on terved nagu ajakirjanduse, nii-öelda žaanrid ajakirjanduse alguspäevadest peale, milleks üks on just nimelt nagu maailmavaateline või poliitiline väljaanne, mis just nimelt rõhutab oma enda positsiooni, eks ju. Vaatleb oma nii-öelda maailma oma enda kas poliitilisest või maailmavaatelisest spektrist. On liberaalseid väljaandeid, on konservatiivseid väljaandeid, on igasuguseid väljaandeid. Nii, see on kuulub nii-öelda ajakirjanduse baas sellise tekkeloo juurde üleüldse, eks ju. Ja nüüd meil on mingisugune ametnik, kes lihtsalt ütleb, et tegevus, kogu tegevus, kõik igasugused saated, kõik igasugused artiklid peaksid olema erapooletud ja tasakaalustatud. Vabandust, kes teie üldse olete, et te tulete ütlema milline, ja esiteks te tulete mulle rääkima erapooletusest ja tasakaalustatusest, aga tegelikult on need ju teie kriteeriumid. Teie hakkate peale suruma seda enda arvates erapooletust ja tasakaalustatust. Võtame järgmise küsimuse. Kirja natukene. Nii, oletame, et EKRE või sotsiaaldemokraadid tahavad avada oma telekanalid, kus on ka uudiste saated. Me saame ju mõlema erakonna puhul aru, et seal hakatakse ju rääkima asjadest nende maailmavaate nurga alt ja see on loomulik. Kuidas te siis sellist olukorda lahendate? Ma arvan, et ka enda maailmavaate nurga alt saab infot edasi jagada objektiivselt. Ja sina oled muidugi see hindaja. Et võtame nüüd näiteks selle sama fookuses saate siin praegu. Pärast saadet läheb eetrist, tuleb nii kiri. Nii palume ilmuda tehnilise või sinna tarbijakaitse tehnilise järelevalve ametisse oleme algatud teisus menetluse, et see smuuli teema ei olnud teil küll nüüd käsitletud objektiivselt. Objektiivselt ja erapooletult. Erapooletult. Kui sa ette, ma peaks smuuli teemat käsitlema erapooletult. Te olite selgelt kaldu tegelikult selle paralleefi mahavõtmise poole.
ja ei olnud seal mingisugust nagu selles mõttes korralikku tasakaalustatust. Ei olnud ta toonud esile Remsujevi kirjutatud, ei olnud ta toonud esile kirjanike liidu seisukohti kõike niimoodi, ei ole eraldanud neile kaugeltki võrdse teetri aega. No mis see on selline, noh? Mis meil... Kas te aru tõesti ei saa, et peab olema neutraalselt ja tasakaalustatult tehtud või? Nii, kas see on nüüd viimane hoiatus praegu. Kas minu positsioon, küsiksin ma ametniku tädilt, peaks olema ka erapooletu? Minu kui inimese positsioon ja minu kui objektiivi peatoimetaja ja ajakirjaniku positsioon, kes ma siin räägin, eks ju, ei. Kas minu peaks positsioon peaks olema ka see, et... Sinu positsioon ei pea olema, aga kui sa tuled meedia eetrisse, siis sa pead rääkima sellest erapooletult. Sellest erapooletult, ja. Just. Kodus, okay. Oma naisega, sõpradega, võin rääkida, mida räägi nagu tahad, aga meedia teenuseid osutades, sa pead ikkagi jääma nüüd ikkagi nagu seadusega. Selge. Eks siis teiste sõnadega, kui ma räägin muulipareli efits, siis ma pean ütlema, et on olevad teatavaid nii-öelda argumente, et see pareljeef maha võtta, aga on olemas ka väga sõisiseid vastuargumente, et see pareljeef sinna jätta. Meie positsiooni ei võta, me valgustame mõlengaid argumente siin niimoodi, kas küüditaja ja inimsuse vastaste kuritegude tegi ja peaks olema Eesti ühel peatänaval esindatud. Kus juures ega teatud vaatepunktist küüditamine ei olegi nagu nii hull asi. Täpselt küüditamise osas, ütleme siis Ukraina sõja osas, kas mul peaks ka olema erapooletu vabandust positsioon, eks ju? Et, loomulikult, eks ju, et noh, ühelt poolt on täiesti mõistetav, et Venemaa on rünnanud seda asja seal, teiselt poolt jällegi tuleme siis teisele pool suunale niimoodi, et noh, tegu on täiesti absurdse ettepanekuga. Ja tegelikult, kui me räägime, ma ei tea, ilmselt sa tahtsin midagi nüüd lisada, aga ma tulen ja mainin selle asja ära. Ma ei suuda. See ma lukesin selle vastuse esimese lause, aga Jah, muidugi, loeme selle ära. Vaata, kellegi seisukohtade kajastamist uudisse saadetes ei ole mitte kuidagi tulevikus plaanitud keelata. Lihtsalt oluline on, et oleks võimalus andnud ka vastaspoole seisukoha avaldus. Et sa kujutan, et see on meie esimene teema. Et sisuliselt oleks siis pidanud kutsuma siia ka kirjanike liidu esindaja, tema oleks saanud oma seisukohta. Ja tema oma seisukohta väljendada meie saates. Ja meie saates. Komil. Täiesti hullu maja. Aga vabandus, sa tahtsid liikuda teise asja juurde. Ei, tegelikult ei tahtnud teise asja juurde. Ma lihtsalt tegin... Idioodid. Ma lihtsalt tegin seda teise artikli lahti, et kommenteerida seda asja, et kus juures siis Tarbijakaitse tehnilise järelevalve ameti juhi või peadirektori Kristi Talvingu sõnul ei puudutanud see ettepanek üleüldse kodumaist meediat. Me oleme ainult rääkinud kodumaisest meediast, kogu intervju räägib kodumaisest meediast, kuidas riik põhimõtteliselt hakkab kodumaist meediat suukorvistama ja hindama selle fakti põhisust ja uudiste neutraalsust. Ja kapo käest küsitakse üleüldse, kellele võib üldse tegevusloa anda. Nii. Ja siis TTJ-ta peadirektor tuleb järgmisel päeval siis välja sellega, kui tekis nagu üleüldine mürakas Eesti Vabariigis niimoodi, kus isegi Urmo Soonvald vist ja siis Šmutov Õhtulehe peatoimetaja, kes on nüüd veel olid kõik postimehed, ERRid, Urmo Koort, kõik veebiportaalide peatoimetaja ERRis ütles, et TTJ-ta lõpetage, jama, ärge jamage ja nagu põhimõtteliselt kogu nagu Eesti meediaväljaanne oli täis nagu paksu tolmu ja suitsu põhimõtteliselt ja siis tuli välja siis nüüd see Kristi Talving, peadirektor, ütles, et meie ettepanek puudutas ainult kolmandate riikide saateid. Ei puudutanud. Loest intervjuud. Ei puudutanud, lugege palun intervjuud. Nii, sellest räägiti konkreetselt ühest kodumaisest meediaväljaandest nimega Objektiiv ja kogu intervjuu rääkis ainult kodumaisest meediaväljaandest. Mitte ainult vist, aga väga selgelt, kui EKRE või sotsiaalkremokraadid tahavad avada oma telekanalit. Mis välismaistest me räägime? Ei no, muidugi. Millest me räägime? Ei no, seal räägiti jaa, aga peamine jutt käis Eesti meediast. Ja ei, ma räägingi, kõik on Eesti meediast. Kui EKRE tahab avada oma telekanalit, see ei ole välismaine. Ei, ei. Noh, selles mõttes, et millest me räägime? Ei. Arvaärne, tõe väenamine ja valetamine ka, et ei, see kõik oli ainult välis. Ja siis see nagu sellise paugu pärast tuleks, teaks, et kuule, lugege. Selles ma saan aru, et kui su intervju oleks saanud raadioeetrisse, see oleks ära kustutud, et sa võid nagu tulla ja valetada lihtsalt, et ei, seal me ei rääkinud. Aga see on nii must valged kirjas, mida sa valetad.
Sama hästi, ma ei tea, endal näpu jälgi ja kõik kohad täis, et ei, mina pole käinud, seal pole olnud. Aga sa puudutasid juba seda teemat ja see on jätkuvalt aktuaalne, et meile vaatab vastu kogu nende struktuuridest ikkagi, et kui me kohe ei hakka nagu vaba ühiskonna kaitseks nagu häält tegema, siis need struktuurid, need ametnikud, need toredad tädikesed seal kuskil niimoodi, need kehtestaksid sellised sensuuri riigi, sellise Orwelli meile siia, et siga ka ei söö põhimõtteliselt. Ja me näeme, mis aastakümnetega on mehitatud ministeeriumid ära niimoodi. Et vaata, millise nagu mentaliteediga inimesed nagu tulevad välja. Lihtsalt julmalt tulevad rääkima teie, et meie teeme tõehindamiskomissioni, riikliku tõehindamiskomissioni. Loe Orwelline. Jaa. Loe Orwell. Ja hakkame hindama, kas te vastate sellele või mitte. Täiesti uskud tõeministeeriumi loob. Ma räägin, et nagu võtad tõest 84 kätte ja oma selle intervju kõrvale loe natuke tõeministeeriumist. See on ju reaalselt ehitada sarnast asja. Just. Täiesti uskumatu, et ma ütlen, see on jälle üks nendest momentidest, kus siis aru, kui palju nüüd kirjutada nagu totaalse nagu rumaluse arvele ja kui palju kirjutada nagu pahatahtlikkuse ja tõesti selleks värastunud ideoloogilise paas fundamendi arvele. Mina arvan, et siin võib kirjutada väga palju sellise, nagu, vaata, see on väga huvitav teatavates inimestes või teatavates poliitikutes ja teatavates seltskondades. Vaata, kui sul on nagu domineeriv vaimsus, on niivõrd ilmne. Aga niivõrd ilmne, et sa oled selle vaimsuse sees kogu aeg, nagu noh, mitu aastat juba niimoodi. Kõik on rääkinud, joo, jõmbe on siin ikkagi kogu. See on see, see, mis usas sellise suur võitlus, Vale uudiste vastane. Niimoodi, kui sa oled selle sees niimoodi pidevalt, kogu aeg kasvad niimoodi. Vaata, siis ongi niimoodi, et sa tuledki tegelikult, võibolla ma ei oska öelda natuke lihtsameelse nagu ametnikuna niimoodi, lobisedki välja tegelikult selle vaimsuse ja selle kaalutlused, mis seal tegelikult taustal on sellistes ministeriumites, ministeriumis siis mitte selles ametis, eks ju. Et millisest asjadest seal lähtutakse, üritatakse lähtuda. Õõvastav. Aga ma ütlengi, selle pärast tegelikult poliitilisel tasandil mingisugustest muutustest on väga vähe kasu, kui administratiivsel tasandil ei suuda need samasuunalise muutuse ellu viia. Et kui on muutus poliitilisel tasandil, siis tegelikult, ma ei tea kuidas, aga peaks jõudma sellene, et ka ametnik annas suur puhastus teha, lihtsalt suur puhastus. Esiteks tuleb muidugi sinna nii jõuda, et üleüldse pool ametnikkonnast tuleks enam ära kärpida, sest see aparaat on paisunud absurdselt suureks. Mida on muidugi soosinud ka Euroopa Liit paljuski oma bürokraatiga. Aga teiseks siis tuleks ikkagi nagu väga, väga tõsiselt nagu vaadata, et kogu see seltskond, kes tegelikult vihkab vaba ühiskonna ideaali ja on niimoodi sotsialismi ja kommunismi tead niimoodi viiri peal nagu oma mentaalses ja vaimses tunnetuses, tuleb suunata sinna, et leiaks endale ise kuski mujal mingit muud rakendust. Ma ei tea, hakka kindeid kuduma või ma ei tea. Tee hamburgeri putka kuskil või midagi muud sellist, aga nii ei saa, et sa oled teostad riigi võimu ja lämmatud lihtsalt vaba ühiskonda oma järjekordsete ettepanekute samurgi. Ja muidu siit suve jooksul on tulnud sellised asju terve rida sinna. Et siin on, kuidas, sul ongi lahti, siseministeerium tahab keelata isikustamata kõnekaardid. Kus juures see on minu palju väiksem probleem, kui see, millest siin intervjuus oli juttu on. Ma ei tea, miks selline pealkiri pandi. Et seal intervjuus on ju juttu kui sellest, et nad tahavad ikkagi võtta kasutusele selle reaalajas jälgimise süsteemi läbi kõikide linnatänavatel paiknevate kaamerate biomeetrilise tuvastuse. Et reaalajas on võimalik tehisintellekti abil kasutada kõiki valvekaameraid selleks, et otsida üles inimesi tuvastada, kes on kus, millisel aja hetkel. Mitte tagantjärgi salvestustelt. Vaid praegu, nii, lükkame süsteemi sisse, kõik kaamerad hakkavad monitoorima, kus leiame Markus Järvi profiilile vastav isiku tänavatelt üles. Meeletu nagu andme mahu lähevad tööle, leiti, nii, Harju tänaval seal selles kohas, nii, suunan sinna. Et see on see, mida ta õigustab seal. Ja samuti ta räägib väga huvitavat juttu, huvitavat, aga väga sünget, et mis on minu meeles palju süngemasi kui isikavustumate kõnekaardid, et tuleks ikkagi nüüd tagada ligipääs kõikidele sõnumivahetuse rakendustele signaalile, kui juba ei ole, ma arvan, et tegelikult on, aga veel lihtsam ligipääs siis kõigele krüpteeritud sõnumivahetus peab saama keelustatud, eks? Või vähemalt peab saama loodud mingisugune võimalus, et dekrüpteerida need sõnumid. Plus siis need isikustamata kõnekaardid on minu mõelest selles kolmest nimetatust kõik väiksem probleem. Võibolla teatud seltskonna jaoks on suurem probleem. Aga süsteemaatiline. Ja see kommusaarmuses on ise siis siseministeeriumi kantsler, eks, olnud.
Nüüd ta vist siirdub piirivalvet juhtima kuskilt. Siis ei olnud oleku asekantsler. Asekantsler, vabandus. Asekantsler. Ja tema on olnud see mees, siis see ministeeriumis, kes on järjepidevalt seisnud kõigi nende eelnõude taga, et inimestelt võtta ära võimalust oma enesekaitseks relvi. Koomale. Meil on objektiiviski, ma olen ise teinud siin aastat jooksul uurisid. Et seal leiate, kui te panete sisse, kas objektiivi või kuskil majale kommusaar ja mingi relvad, siis tuleb välja teile palju artikleid, kus on vähemaks, tuleks võtta need relvad ära, nii palju. Et ühesõnaga jällegi järjekord näide mehest, kes süstemaatiliselt tegutseb selle nimel, et vaba ühiskonna ideaali lämmatada, õigust eraelu puutumatusele, privaatsusele, õigust enesekaitseks vajalikele vahenditele, kõiki koomale tõmmata. Ja ma ütlen, et meile just omavahel paar sõna rääkisime telefonist, et see annab tunnistus sellisest üldisest mustrist, mis ongi see, et mitte üheski valdkonnas, kuhu sa vaatad, ei avardata isikuvabaduste piire, vaid igal pool tõmmatakse koomale. No ja ainuke vastuväel saab olla, aga sugu vahetada, no, aga meestel omavahel abielluda. No, see on siis see, mis sulle nagu antakse. Mingisugused selgelt pseudoõigused, millel ei ole kodaniku õigust ja vabadustega mingit pismist. Aga päris vabadused. Kõik koomale. Eks? No siin ma ei taha pikalt rääkida, aga samal ajal kõik, mis toimub rahandussüsteemis, on nüüd korjata raha, sularaha, liikud üle sellele keskpanga digitaalsele valuutale, mis muudab kõik tehingud kontrollitavaks, jälgitavaks, reaalajas jälgitavaks seal juures. Et no, kogu rohepööre, eks? See, mis auto sul võib olla või kus sa elada võid või kui kaugele sa sõita võid või liikuda või... Nüüd tahetakse samal ajal vaata jälle suvest uudis keskmist kiirust mõõtvad kaameradeni. Ma ütlesin, mõni inimene küsib mult sellest asja, mis on selle vastu on, et liiklus oli kaanid saaks nagu arvelda. Ma ütlesin jälle, kas need inimesed, noh, te peate õppima nagu aju natukene kasutama. Me ei saa nii juhm olla, ei tohi olla nii juhm. Kus keelatud olema nii loll olla? Sellepärast, et sa pead aru saama, mis on asjade tegelik tähemas. Kui kõige lihtsamatest asjadest aru ei saa, siis pole ime, et inimestega manipuleeritakse nagu lammastega. Mida tähendab keskmise kiiruse mõõtmine? No mõelge siis korraks, kui te tõesti siin aru ei ole saanud. See tähendab seda, et kaamerad peavad salvestama kõik autol, mis mööda sõidavad. Mitte ainult nendes piltidega, mis ületavad kiirust, nagu praegu meile väidetakse. Ma ei tea, kas see päriselt muidugi on. Aga seal peab siis täiesti juba standardselt peab salvestama kõik. Sest sa pead salvestama punktis A ja siis sa pead salvestada punktis B. Ja siis sa tead, palju oli see vahema, sa tead, palju see oli aeg läbimiseks ja siis saad arvutada, palju oli keskmine kiirus. Aga selleks, et seda arvutada, sa pead mõlemas punktis salvestama kõik autol, mis läbi sõidavad. Nii. See on fundamentaalne muutus. Salvestavad kõik ja kogu aeg. Kaardistavad kõik ja kogu aeg. Noh. Ja kui siis keegi küsib, et mis on selle vastu on, et nagu liiklus oli kaane ohjeldada natuke, siis tuleb välja sõikane täiesti, noh, nüüd jõuetuse tunne tuleb peale, et no, jaksane, et kui ise ei suuda nagu 2+2 kokku panna, noh, siis. See on päris uskumatu, jah, kuidas inimesed ei suuda nagu seda... 2+2 tegelikult kokku panna, et vaadata ka kuidas selline liberaalne seltskond niimoodi kuskil vaatab ja kiidab heaks selle kõik niimoodi liberaalne seltskond, eks ju. Et ja väga hea, et niimoodi meie õigusi kokku tõmmatakse niimoodi. Ongi riik peabki niimoodi karistamid isake niimoodi stiilis niimoodi. Et vastik nagu mentaalsus, mis tegelikult sellistel nagu jällegi siin samamoodi, selliste nagu kulisside taha jäävate ametnike puhul vastu vaatab niimoodi. Huvitav nagu tahaks küsida, et kes teie arvate enese üldse olevat siin Eesti Vabariigis? Mis tüübid teie arvate enese olevat? Kus te võtate julguse ja jultumuse põhimõtteliselt pidevalt edendada kogu aeg neid samme, mis röövivad inimestelt nende vabaduse? Nii, kes te arvate, et te olete? Kas te arvate, et te olete need, kes seda riiki siin üleval peavad ainukesena? Või mis nagu mini Hitleri kompleksid teil siin on? Või Stalini või pange ükskõik, mis diktaatori tähendab? Et mis kompleksid teil on? Miks te niimoodi teete? Ja noh, selge on ka see, et loomulikult suured juhised, kui me räägime nüüd eelkõige siin eks ju, autode salvestamisest, automaksust, kui me räägime sellest, et
et inimesi monitoreeritakse Face ID ja tuvastamise, erinevate tuvastamismehhanismidega põhimõtteliselt 24/7, siis me räägime ikkagi nii-öelda sellisest globalistlikust düstoopiast, mille suured juhised tulevad ikkagi Euroopa Liidust, USA-st, globalistlikest struktuuridest, mida siis Eesti Vabariigi sellised väikesed ametnikud, ma arvan, nagu panevad täide siin. Aga see ind, millega seda siin Eestis tehakse, veel oma pool see sellise nagu teatava sadismiga, et saaks veel nagu paar nii-öelda vuuki peale keerata. See paneb nagu lihtsalt imestama ja teiselt, noh, ei pane enam ammu imestama, aga lihtsalt seda tasub ikka jälle mainida nagu liberaalide täielik selline, noh, tundmatus. Või kuidas öelda, tundetus selles küsimuses, eks ju, et inimestelt vabadusi ära võetakse. Nemad naeravad meie üle, eks ju, et meie räägime siin sellest nendest nagu isiklikest vabadustest. Noh, nendele võib muidugi ütelda, et nad on oma orjust väärt, kui nad selle kunagi kätte saavad. Või nad juba on seda. Jah, jah. Aga noh, jällegi, kui natuke üldistada, siis üks see mehhanism on ühelt poolt nii primitiivne, aga samal ajal nii tõhus, et see, kuidas saatan tegutseb, see on ikkagi alati ühte moodi, et alati esitleb ennast nagu heategijana. Mm-hmm. Eks? Ja need, kes siis ei ole nõus neid muudatusi ellu viima, mida tema nõuab, need on siis halvad inimesed, need on kurjuse poole peal. Nagu. Mida me nägime nagu korona ajal, eks? Et mis te selle vastu, et inimesed ellu jäävad, kas tahate, et inimesed surevad, eks ole, need asi. Ja mis tegelikult toimub enne, süstitakse inimestele lõpetamata ohutusuuringutega aineid massiliselt ja massiliselt, mille järele puudub enamikul inimesel igasugune vajadus, mis põhjustavad rohkem kahju kui kasu valdaval enamikul inimestele, praktiselt kõigile. Ja kuidas see esitab meede asja, jälle, headus on see, et süstida võimalikult paljudele lastele seal hulgas sisse, kurjus, pimedus, eks ole, see on see, kus ütled, kulge, et võibolla lastele ei peaks nagu vait kurjus, ära tõsta pead, niimoodi. Ja siis on järgmine asi, kui saab üks läbi, nii, nüüd, headus, tahab päästa planeeti. Planeeti päästa, noh, kujutad see ette ja siis on mingisugune täiesti uskumatu pimeduse, kurjuse jõud, kes nagu lihtsalt takistavad planeedi päästmist, eks ole. Et see, et noh, panna kinni kõik elektrijaamad, minna üle päikese energia, lehitada tuulikuid täis kogu liivi lahteks, keelata inimestele autode omamine, panna nad elama mingitesse kuubikutesse putukaid sööma. See on kõik nagu planeedi päästmise nimel. Saate aru, meil on nii head inimesed, meie ja George Soros ja Bill Gates ja meil on valgus inimesed. Noh. Ma mõtlen kuidagi, sest nagu pimeduse kõntsast peab nagu jagu saada. Ja kuhus aga ei vaata. Täpselt samasi, kogu see soo muutmise asi. Nii. Vaesed, lapsed, noored, kes on tead, sündinud nagu valesse kehasse ja kuidagi nüüd meie tahame aidata neil kuidagi nagu lahenduse leida, et õnne leida eluseks ole. Ja siis on mingid vastikud konservatiivid, kes ütlevad, et lastelt ei peaks ikka suguorganid ära lõikama otsast ja takistavad seda õnne teostamist. Ma teen nagu lihtsalt kolm näidet, aga sa võid nagu hästi pikalt seda jätkata. Alati kommunism tuli täpselt samamoodi. Töölis klass on vaja nagu vabastada, eks ole, rõhumise alt, eks ole, süstemaatilise klassi rõhumise alt niimoodi. Ja ma ütlen, siis on jälle mingid vastikud kristlased, katoliiklased, teised, kes nagu ei lase nagu progressil edasi minna ja nagu arendada ühiskonnale. Kogu aeg sama asi. Ja miks ma seda rääkima hakkasin? Siin samamoodi, eks? Kommuse räägib, kuritegevuse vastane võitlus, saad sa aru? Meil on vaja kuritegevuse vastane, ega me sinu järele siis luurame ei hakka. Ega me neid kiiruskamereid püsivalt ja me ei kasutagi seda infot, no, millekski muuks kui selleks, et kiirusületajad vahele võtta. Ega me siis ei hakka tuvastama, kus mingil hetkel viibis näiteks, eks ole, jälgima, jälitama. Me ei kasuta seda info, me lubame. Hand on heart. Me ei kasuta seda informatsiooni, millekski muuks. Ja siin samamoodi isikustamata kõnekaardid, sisse murdmine, signaalisse igale poole, valvekaamerate kasutamine, kõik on kurjategijate jälitamiseks. Ja sina oled vastu. Halb inimene. Ja ma ütlen, kui inimesed on, ma lõsid viimane lause, et kui inimesed on nii rumalad, et nad sellest nagu baasmehanismist ikka ei suuda läbi näha, pärast sadu ja sadu kordi, kui sa tehakse, nii. Me läheme Iraaki terrorismi välja juurida.
järgmine kord tuleb samasugune asi. Ei, nüüd tuleb küll minna ja teha ja terrorism välja juurida, eks ole. Mõtled... Järgmine kord tuleb Liibüa. Me läheme terrorismi välja juurima Liibüasse. Ootagi, te Iraagist tapsite ära miljon või kui palju seal oli neid enam või miljon. Ja üle miljoni. Kõik üle kokku. Miljoni kõik kokku niimoodi, et nüüd on teine kaasus. Me läheme terrorismi välja juurima Liibüast ja läheb. Ja niimoodi see ongi, jah. Ja ma mõtlen, et kui nagu inimesed nagu ei suuda nagu elementaarselt mõtlema, kui võimalt üles näidata, ega siis ongi olukord ikka suhteliselt lootusetu. Et mingis mõttes, isal on ikkagi õigus, et ega poliitilise tasandil on raske midagi ära teha, kui rahvahariduse tasandil nagu olukord ei muutu. Et massid on mõtlemisvõimetud, mida siis poliitilise tasandil teeb. No. Ja mitte ainult. Massid on ka hoolimatud oma vabaduse suhtes. No. Nad ei armastavad tegelikult, mugavust. Nad armastavad mugavust ja orjust ja nad on pandud armastama mugavust ja orjust. Ja me näeme seda kindlasti siin lähiaegadel ka, et kui tullakse täpi pealt sama argumendiga, täpi pealt sama struktuuriga näiteks tegema seda, et panna sulle nahalla kiip. Mida sinul hea inimesena on kaotada sellest, et ühiskond muutub turvaliseks? Mida sina kardad? Kas sa kardad midagi või? Et me saame varjata midagi või? Ma teed midagi sellist, mis ei ole nagu meie ühiskondliku pannoptikoni standarditele vastav või? Ah soo, mida sinul on karta? Aga heal inimesel, normaalsel inimesel ei ole mitte midagi karta. Kurjategijatel ja teistel on karta niimoodi. Lase panna see kiip siia või kuskile, eks ju. Ja loome ühiskonna, mis on lõpp kokku võttes nüüd ometi turvaline. Saad sa aru turvaline ühiskond. Ja, absoluutselt. Ja hakka pihta ja need samad inimesed, kes räägivad meile vabadusest ja demokraatiast ja inimõigustest ja need tulevad ja näitavad sulle nagu selle mingisuguse jolleri sõrmega niimoodi, et näed, jälle nad sõdivad vabaduse ja turvalisuse vastu. Jälle nad sõdivad see kurjuse kants. Ikka, sa oled lõput tõltud kurjuse kehastus. Niimoodi seda tullakse tegema, eks ju, mis on su selle vastu, et kui sul see kiip on pandud siia naha alla, siis sa saad sellega maksta näiteks kütuse eest ainult mingi teatava summa kuus. Või saad monitoreeritult käia, see peaks olema kiip muidugi, see tänapäeval saab seda teha ka ilma selleta, aga monitoreeritult käia oma selles 5 minuti linnas, ehk siis vabakeigu vanglas. Meil on mõnes praegu ongi suundumus sellest kiipist, eriti keegi räägi, ilma iiris ja kõik muu, eks ju. Või sa vaatad kaamerasse ja maksad sellega, see ongi sinu kiip. Täpselt, et selle raames saad käia siis 5 minuti linnas nii palju vabalt ringi, kui on, eks ju, kõik kool ja kõik on seal ja niimoodi, kõik ja kohvik ja kõik ja niimoodi. Välja lähed, siis pead juba sotsiaalselt krediiti kõvasti kulutama, nagu seal ei ole niimoodi, et ei saa minna. Kulutad loodust, kulutad meie ressursse ja niimoodi ei ole. Ma arvan, et pidades silmas seda, kuidas kõik need düstoopilised plaanid järjest käiku lähevad, mida nendes igasugustest düstoopilistest romaanides on kirjeldatud, siis ma julgen arvata, et me ei ole väga kaugel ka sellest, kus headus ja valguse jõud hakkavad nõudma seda, et ei tohi enam juhuslikult teostada lapsi, vaid kõik embryod peavad läbima ennem geneetilise screeningut vaadata, et ei ole oleksid ikka terved ja nii-öelda eeskujulikud eksemplarid. Ja siis need, kes ütlevad, on selle vastu, ei kulge see eugeenika, see on vastuolus inimväärikusega, eks, et riik hakkab sõeluma välja, kes üldse saab sündida, kes mitte. See on pimedus ja kurjus jõud, kes tahavad, et kannatused oleks lastel ja et haigused ja igasugused nagu, hädad inimkond ei saaks nendest lahti. Ja nii jälle, halvad inimesed. Et see tuleb. Ma olen üsna kindel, et see tuleb. Üsna varsti, et Elon Musk vist tegeleb mingisuguse Neuralinki nimelise projekti raames sellega, kuidas inimesi parendada läbi selle, et siduda kesknärvisüsteem erinevate mikrotopoloogiliste lahendustega. Nii et inimese parendamise protsess on täie soos. Nagu Klaus Schwab ütleb, et muudatused tulevikus, kui nüüd parafraseerida, ei ole see, et muutub midagi meie välises keskkonnas. Sina muutud. Sina oled muudatuste objekt.
Selle kaudu muutub ka keskkond. Ja selle kaudu muutub ka keskkond. Siin krutitakse, on see peamine asi. Ja noh, siin me näeme, kuidas kõik need tendentsid on ka nendes episoodides, mida me siin vaatasime ilusti olemas. Pust tendentsidest rääkides, ma küll ei leppinud kokku, sellest räägis kokku. Äkki see korra paned brauserist ja sellise pealkirja, et see oli ka siin suvel, kes läbi, see võiks korraks nagu mainitud vähemalt alla. Prantsusmaa võib lubada politseil ja siis vajuta otsingut, siis peaks juba tulema. Uut tähelepanu väärne uudis, mis sai õige vähelt, noh, siin suvis vähel ei märkagi keegi peaaegu. Prantsusmaa võib lubada politseil kahtlusalusid telefoni abil nuhkida. Noh, telefoni abil nuhkida pealt kuulata elementaarne. Aga kui sa nüüd vaatad, mis kirjas on päriselt. Ja esimene lõik. Prantsuse politseile tuleks anda luba luurata kahtlusaluste järele nende telefonide ja muude seadmete kaamera, mikrofoni ja GPS andmete abil. Ehk ühesõnaga, ehk pikemalt rääkima, millest nii juttu on, on see, et on olemas täiesti selge nuhkvara, erinevad pakkujad, pakkuvad siis nuhkvara, mille kaudu postimehes kirjutatakse ja Prantsusmaal parlamentis arutatakse seda. Saab lülitada sisse. Sinu telefoni, mikrofoni ja kaamera. Ja positsioneerida siin reaalajas. Nii, nüüd, kuidas on nimetatud inimesi, kes on öelnud juba pikka aega, et juba, ma ei tea, et saab telefoni mikrofoni kaamera sisse lülitada, arvuti kaamera sisse lülitada. Vandeneudioreetik pane omale see foolium müts ka pähe enne, siis on veel turvalisem ja nii edasi. Ja nüüd me jõuame sinna aastaid hiljem, kus täiesti avalikult peavolumeedias parlamendis arutatakse, millistel juhtudel peaks olema politseil seaduslikult võimalus seda tarkvara kasutada. Mis arvad, et nagu nii-öelda mitteametlikult seda juhamma ei kasutata. Noh, see seal lihtsalt selle kaudu kogutud andmeid kasutada kriminaalmenetluses, sest sa pead ütlema, kus sa need said ja kuidas sa said, eks ole. Aga see ei ole ainuke viis, kuidas andmeid kasutada. See on võib-olla üks või küll vähem tähtsamaid võimalusi andmete kasutamiseks. Enne seda on väga palju muid võimalusi, kuidas inimesi mõjutada need andmete kättesaamise pinnalt. Ja nüüd on huvitav, eks, et võiksime küsida, et kas Eesti õiguskaitse struktuurid, jõustruktuurid, seal hulgas kaitsepolitseiamet, kasutavad sellist tarkvara. Ja jällegi, mul ei ole ka seda juppi kaasas, kui sa viitsid ühe asja veel kirjutada sinna otsingu ribale. Israel, fearing Russian reaction, pane niimoodi. Siin on kindlasti ka teise allikaid, kus seda saab. Jah, võtse see sama. Ei, võtta New York Times ja minul oli lahti. Võtse kõige alumine. Just. See on siis uudis eelmise aasta kevadest. Israel kartes Venema reaktsiooni, blokeeris nuhkvara müümise Ukrainale ja Eestile. Et see minu mõelest käis ka kuskik kohalikus meelest läbi, aga praegu olist esimese, mis mul lahti... Kuulge, meil oli objektiivis, siis sellest isegi uudis. Jah. Aga mul ei olnud lihtsalt saate ajal praegu aega otsida, ma võtsin esimese, mis lahti tuli. Et igal juhul, noh, ei olegi tähtis, mida siin artiklis kirjutatakse, tähtis on see fakt esile tuua, et Eesti on otsinud võimalusi soetada seda sama Pegasuse nimelist nuhkvara Iisraelist, mille kaudu saab teha täpselt seda, lülitada sisse jälitatavate telefonikaamerat, mikrofoni, GPS-andmikogude, sõnumeid lugeda. Reaalajas ilmselt telefonis toimuvad monitoorid. Nii, nüüd selle hetkel seda konkreetset tarkvara väidetavalt Iisrael, see võib olla väidetavalt tegelikult võib-olla müüsene, võib-olla see on suitsukate, me ei tea. Sellekene infooperatsioon, et räägime, et me keeldusime müümast, tegelikult on tehing juba tehtud. See võib ka olla. Aga väidetavalt siis selle hetkel Eestile see konkreetne ettevõte keeldus seda müümast. Nii. Kas pärast seda või enne seda või kas mõnelt muult teenusepakkujalt on selline tarkvara soetatud, kas Eesti jõustruktuurid sellist tarkvara kasutavad, kuidas on kontrollitud, et seda kasutatakse viisil, mis on kooskõlas seadusega, üksnes otstarbe kohaselt, eesmärgipäraselt, seadusega ettenatud piirides, on sul mingit informatsiooni selliste asjade kohta? Null. Ja ma mõtlesin, kui nüüd hakkab parlamendis sessioon uuesti pihta, et ma küll esitan päringud selle kohta. Ja ma tahaks näha, kuidas nad vastavad siis selle kohta nii, et tegemist on riigisaladusega, me ei anna teile selle kohta informatsiooni. Aga mina vedan, et see ei saa olla riigisaladus. Millised vahendid on kodanike järele nuhkimiseks? Ma ei küsi ju seda, keda te nuhite, onju, ja millise menetluse raamise. Seda ma saan aru, see on menetluse saladusene. Aga seda, millised vahendid põhimõtteliselt kasutatakse inimeste eraelu puutumatuse printsiibi riivamiseks, see ei saa olla saladus.
minu mõelest see ei saa olla salajas. Me kodanikena peame teadma, millised vahendid jõustruktuurid kasutavad, et mis võimaldavad meie privaatsusesse sekkuda. Ja mina tahaks sellest küll teha nagu arutelu teema. Me esiteks peame teadma, millised vahendid on ja teiseks me peame ka teadma seda, see ei saa olla riigisaladus, millised mehhanismid on paika pannud selleks, et vältida selliste vahendite kuritarvitamist. Ja ma mõtlen, et kui oleks päris ajakirjanduseks, siis peaks nagu sellistele küsimustele vastuseid nõudma. Aga ma ei ole kordagi näinud, et seda tehtakseks. Et kapu ja need on nagu mingi püha lehm, mida ei tohi nagu, noh, isegi tohi survestada mingisuguste küsimustega. Vastase juhul, eks ole, võib nagu pilkop sinu poole pöörduda. Vastupidi, kui kapu annab sulle tarbijakaitse ja tehnilise järelevalve ametile platšeti, kas sa ise väljaandena oled loa üldse saanud oma väljaannet pidada, no siis võite küsida, et huvitav, milline on sellise väljaande võimekus näiteks uurida seda sama küsimust kapolt või välisluure ametilt. Ja mina ei oleks üldse üllatanud, et see väljaanne, kes hakkas sellise küsimusi järele andmatult esitama ja nendele vastuseid nõudma, järgmisel hetkel Stratkom juba ütleb, et no siin on tegemist ilmselgelt nüüd sellise Venema vaenuliku mõjutustegevuse sekkumisega Eesti nagu riigi toimimisse ja püüdlusega halvata meie. Vägagi tõenäoliselt mingit sellist asja, no, sest tuleks kohe. Et siis teha monster või koletis sellest, kes üritab nagu päriselt seista nagu vaba ühiskonna ideaali eest. No see on ju tegelikult hea uudis. Meil tõesti oli viss objektiivis olemas. Ma ütlen, ma ei oska praegu öelda, et kas meil, okei, okay, see selleks. No Pegasus aga, on, selle kohta võid lõgata, Pegasus on selle tarkvara nimi, et selle järgi saab otsi. Jah, aga et siin on nüüd öeldud seda, et see konkreetne Pegasus ei tulnud, ei läinud nagu ja, hankeks. On täitsa olemas, jah. Israel blokeeris, just nimelt. Ma vist mäletan, et ma palusin selle ise veel teha. Ja. Nii, ja Israel blokeeris pioneerimist tarkvara müügi Eestile. Aga veel kord, me ei tea, kas tegelikult blokeeris ja me ei tea, kas ka pärast seda on. Absoluutselt ja oleme need ausad, ütleme niimoodi selline avalik saladus väga paljude inimeste juures, kes teavad, kuidas nii-öelda eriteenistused toimivad, poliitikute seas olen kohanud seda, on see, et see on ammu juba kasutusel ja, ma olen ka Eesti Vabariigis. See, et see on ammu juba kasutusel. Et sa paned oma telefoni, kui vaja tõesti millestki rääkida sellisesse kotikesse, mis ei võta vastu signaali, blokeerib signaalid igasugused ära. Nii et noh, see on nii-öelda avalik saladus. Nii, ja küsida selle järele kaitsepolitseilt või välisluureametilt või vastavatelt siseministeeriumi ametnikelt, see oleks elementaarne, kas meil on olemas või ole. No mina olen ka osalenud sellistel vestlustel, kus osalevad inimesed, kes kas on või on olnud struktuurides, jõustruktuurides kõrgetel kohtadel. Ja kes see standard protseduurina, telefoni teetakse teise tuppa ja pannakse, ma ei tea, mingisuse tugitooli padja alla näiteks. Mm-hmm. Et noh, siin ongi see küsimus, et me ei räägi ju sellest, et sinu kõnesid kuulatakse pealt. Enne, sest me ei kasuta ju selle vestusajal, me räägime näost näkku, mitte ei pesta telefoniga. Vaid siin ongi küsimus sellest, et telefon kui selline toimib jälitusseadelisena. Ja miks need siis ära pannakse, miks seda tehakse, nende inimeste pool, kes väga hästi teavad, kuidas need asjad käivad. Noh, võite ise edasi mõelda. Just. Nii on. Okei, aga nüüd me oleme vist rääkinud päris pikalt. Oleme rääkinud, jah, millest me välja alguses mõtlesime, et võiksime rääkida, aga jõua rääkida automaksust. Veel järjekorda maks kaela väänata inimestele. Mõtlesime rääkida sellest, et pangad võtavad see aasta ilmselt üle miljardi euro kasumit. Lihtsalt ilma, et ise oleks mingi pingutusega seda välja teeninud, noh, kõige ehtsam, lihtlabasem liikasu võtmine, mida ei tohiks riik absoluutselt sallida. Täna hommikul just lugesin seda uudist, et euroala majandus kasvab, Eesti majandus langeb. Et Leedu majandus kasvab, Eesti majandus langeb. Ja siin siis kommenteerivad erinevad pangaanalüütikud, mis võiks siis olla selleks põhjuks. Jah, räägitakse Venemaast, räägitakse Putin. Siin mingitest muudest võimalikest asjadest. Kaja Kallas, et millest, selle peale Putin. Putin, täpselt millest vaikitakse nagu haud on põhimõtteliselt Eesti Vabariigi täiesti mõrvarlik energiapoliitika, mis on hävitanud juba ära mitmed kodumaised tootva tööstuse ettevõtted. Kaks
see, et maksavad need samad ettevõtted, kes on laenu võtnud tänaseks nendele samadele pankadele põhimõtteliselt vähemalt juba kahe, kui mitte kolmekordse intressi protsendi järgi intressi oma laenudelt. Nii. Ja inimesed samamoodi. Inimesed täpselt samamoodi. See raha, mis ostu, muidu läheks tarbimisse. Ja ostujõuka inimestel. Ja need samad pangad, kes kommenteerivad seda nii nagu linnukene oksal umbes ja räägivad, et noh, et ju siin võis olla mingisugune. Struktuursed nagu sellised ebakõlad niimoodi, et nad vaikivad nagu haud sellest, et nad veavad need samad miljardid, siit kokku riisutud miljardid minema Eesti Vabariigist oma emapankadesse. Nii. SEB ja Swedbanki näitel kohe kindlasti. Et sa küsid, et noh, jah, huvitav, noh, majandusanalüüs selline meil. Ja siis tuleb veel Eesti riik peale täiendava maksukoormusega, mis inimeste võimalusi nii-öelda noh, veelgi kahandab kõik võimalike maamaksude, automaksude, varamaksude ja aktsiisipoliitika, tõusu aktsiisipoliitika. Näha, siis küsid, et huvite, siis keegi tuleb välja nagu linnuk oksa sirista mingit juttu, et nii-öelda, noh, sellise tasemel on meil nii-öelda majandusanalüütika. Ma ei saa üldse aru, miks pöördutakse pankade analüütikute poole, kui on võimalus pöörduda nii-öelda tõeliste analüütikute poole. Küsige kas või Indrek Neiveltid, kui no, te ise aru ei saa. Indrek Neivelt räägib pala juttu, tema käest ärge küsige, aga no siis küsige, kas meil on seal Reformierakonnas endine suuruse Hansa Panga mingisugune analüütik? Oi, ma ei mäletagi. Maris. Aha, Maris Jesse. Ei, mitte Jesse. Ei. No võt, ma ei suuda nüüd öelda, see on, ei ole päris viisakas, kui inimeste nime ei suuda meelde tuletada, aga... Aga jah, vahepeal oli siin justiitsminister ka. Et... Ah, justiitsminister, jah. Küsige tema käest. Maris Lauri. Lauri, jah. Või siis küsige Ligi käest, on üks silmapaistvamaid neid rahandusspetsialiste eest, siis ta ütleb. Täpselt. Miks on olukord selline, nagu ta parasegu on, paneb diagnoosi ära ja ongi kõik. Aga ei, üldiselt on kurb, et kui tõsiselt rääkida, siis noh, vaata, see ongi minu meelest see, mida nagu riik peaks nagu esimese asjana tegema. Ja see on riigi esimene funktsioon, minu aru ei saa kohaselt jõumonopoli kasutades seisma selle eest, et tugevamate poolt nõrgemaid lihtsalt tühjaks ei lüpstaks. Ära ei kasutataks ja ei sõidetaks nende elementaarsetest õigustest ja huvidest üle. Ja siin me näeme täpselt seda, see on suured korporatsioonid, kes on lobistanud sellise viisile, et on ka võetud vastu sobilikud seadused neile, on tegelikult jõutud ka olukorda, kus väga suur osa valitsusparteide liikmetest ja valitsuse liikmetest ilmselt omavad nende samade pankade aktsiaid. Läbi selle saavad ise kasu nende hiigel kasumitest, eks ole, sest aktsiaid läbi selle nagu tõusevad, saavad isikliku kasu ja sealt ei tule lihtsalt mingisugust otsust, mis ütleks, et ei, teate, ta ei ole mitte kuidagi teeninud välja, seda üle miljardi ulatuvad kasumid, see on lihtsalt Euribori paisutamisest tulnud, me ei lase inimesi niimoodi paljaks riisuda, absoluutse miinimumina me kehtestame maksu. Et nüüd on kaks varianti, te kas langetate radikaalselt intressimäärasid, eks, või me võtame teilt inimestelt riisutud rahast märkimisväärse osa ära maksudena, nii, valik on teie, aga mingi kolmandat varianti ei ole. See on see, mida riik peaks päriselt tegema täpselt. Riigina käitiliseks. Aga siin me näeme tõepselt vastupidist. Riik on mehanism, mille kaudu võimaldatakse tugevamatel nõrgemaid lüpsta ja tühjaks tõmmata. Ja siis tehakse kaamerate ees sellest nagu hülge nägu jälgis, et ei tea, jah, et kuidagi on jah, siin nüüd olukord sellises kujun on, et peame nüüd analüüsima, mis siin nüüd toimub ja mis siin juhtub. Nii et ebameeldiv. Väga pehmelt öeldis. Aga nendest teemadest kindlasti räägime objektiivi järgmistes saadetes ka, mis puudutab maksutõuse, mis puudutab majanduslangust, mis puudutab pankade hiigelkasumeid, et need on teemad, mis peavad olema siin esil täpselt samamoodi. Ceterum censeo, smuuli barreljeef tuleb eemaldada. Absoluutselt, ceterum censeo. Nii, täna siis selline saade esimeseks saateks. Sellel hooajal aitäh teile kuulamast ja kaasamõtlemast ja nüüd üritame siis iga nädal olla kas siin stuudios või siis kodustes tingimustes teie juurde tulla ja rääkida teiega juttu fookuses saate raames. Aitäh!